यहाँ हम लोग सीक्वेंस से जा रहे हैं। अभी फर्स्ट हम लोग ए साउंड का प्रैक्टिस कर रहे हैं। ए एप्पल, ए एप्पल, एंट। बी ब बैट, ब बैट, ब बैट, bubble। सी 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 cat, cat। d d dog, dog। e elephant, e elephant। f का साउंड fish, fish, fish। fan, fan। g goat, goat। g grapes, grapes। grapes। पूरा ऐसे ह नहीं बोलना है, ठीक है। तो एच का साउंड ह। ई ई इंसेक्ट, ई इंसेक्ट। ई इंक, ई इंक, ई इंक। च jam, ch jam। k kite, kite। king। l lamp, l lamp। l lion, l lion। m mango, m mango। m monkey, m monkey। net, n net, n net। orange, octopus, orange, octopus। parrot, p parrot। qua qua q for queen, q for queen। r rocket, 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 rocket। okay, and rose, rose। s slide, slide, slide। snake, s snake। t tiger, t tiger। तो table, table, table। u umbrella, u umbrella, u umbrella। v violin, wet, wet, wet। watch, x y yak, yo-yo। z zebra, zip, zebra। so ये a से z तक का था। and if you are having any question, write it down